Хәйерле кис, хөрмәтле тамашачылар! Һеҙҙе ғәҙәттәге Сәҡуллауҙар программаһында сәләмләйбеҙ. Күркәм ғүмер байрамдарын билдәләүселәрҙе ихлас күңелдән тәбрикләп, бөгөнгө тапшырыуҙы башлайбыҙ. Беренсе ҡотлау сәләме Әбеш ауылында йәшәсе Әбдермановтарҙың ғаиләһенә юллана. Ошо көндәрҙә донъябыҙға ҡот өҫтәүсе, күңелебеҙҙе йылытыусы, сабыр холоҡло, оло йөрәкле, ҡәҙерле апайыбыҙ Лилиә Хәмит ҡыҙы Әбделманова күркәм ғүмер байрамын билдәләй. Бөйөк Ватан һуғышы башланғанда Лилиә апайыма нибары бер йәш кенә була. Ул 12 балалы Тату Мөхәмәтовтар ғаиләһендә 4-нсе бала булып донъяға килә. Шуға күрә ул әсәйебеҙҙең беренсе ярҙамсыһы булып үҫә. Матур, һылыу уңған апайыма 16 йәш тулыуға Әбеш ауылының иң матур егете 4 йыл ил алдында бурысын үтәп ҡайтҡан Әхмәт Әбделмәндов ғашиҡ була. Лилиә апайымды үҙенә кәләш итеп алырға күндерәм. Һәм 1956 йылда гөрләтеп туй яһап апайҙы яңғыҙ йәшәгән бейме Рабиғаға килен итеп алып ҡайтып төшөрәм. Апай менән еҙнәй бик матур ғүмер итәләр. Үҙҙәренә оҡшаған аҡыллы, тәүфиҡлы, матур 6 балаға ғүмер бүләк итәләр. Йәшәү осоронда 3 өй һалып сығалар. Еҙнәйемдең ҡустыһы Салауат ҡулланыуға ҡараштылар, уға һәм үҙҙәренең балаларына юғары белем алырға ярҙам иттеләр. Лилиә килендәрен барыһы ла яраталар. Апайым менән еҙнәйем туғандарын ҡартайған көндәрендә ҡараштылар. Ҡулынан килгәнсә ярҙам иттеләр. Улар үҙҙәренең рәхмәтен әйтеп, беҙ һиңә изгелеңде ҡайтара алмаҙбыҙ, изгелек һиңә Аллаға тәғәләнән ҡайтһын тип торғайнылар. Яраташып өйләнешкән парҙарҙың ғаиләләре лә бәхетле була. Апай менән еҙнәйҙең ғаиләһен ауыл хаҡлы маҡтап, үрнәк ғаилә тип йөрөтәләр. Апайҙың күңелле киң, йөҙө һәр ваҡыт яҡты. Кем килһә лә асыҡ йөҙ менән ҡаршылап, һыйлап сығара. Бөтә туғандар да уға һыйына. Бөгөнгө көндә апайым кесе улы Сәйит һәм килене Алһыу менән татыулыҡта, уларҙың ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, ҙур ғаилә булып ғүмер кисерәләр. Үкенескә ҡаршы еҙнәм арбадан китеп барҙы. Был оло юғалтыуҙы Лилиә апайым бик ауыр кисерҙе, әммә бирешмәне. Йәшәү йәмен балаларында, ейән-ейәнсәрҙәрендә, бүлә-бүләсәрҙәрендә таптым. Уларҙы һәм туғандарҙы мамыҡта йомшаҡ шәлдәр бәйәләй, ойоҡбаштар бәйләп ҡыуандырам. Алтын ҡуллы апайым аш-һыуға ла оҫта, бына тигән уңған хужабикә, хәстәрлекле әсәй, ихтирамлы бейен, ҡәйнә, алмаштырғыһыҙ өләсәй һәм ҡәртәсәй. Юбилей айҡанлы ҡәҙерлебеҙгә ни генә теләһәк тә ал булыр һымаҡ. Бөтә изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ныҡлы сәләмәтлек, бәхетле оҙон ғүмер, яҡындарыңдың терәген, мөхәббәтен тойоп, бәрәкәтле мул тормошта оҙон ғүмер кисереүеңде теләйбеҙ. Яҡындарыңа ҡарата ҡылған изгелектәрең башҡаларға ла күсеп, үҙеңә мең тапҡыр артып кире әйләнеп ҡайтһын. Һәр көнөңдө тыныслыҡ, күңел көрлөгө биҙәһен. Тап һинең булмышыңды тойоп йәшәү беҙҙең тормошобыҙға ҡот һәм йәм өҫтәй, һәм артабанда оҙаҡ йылдар шулай дауам итеп, балаларҙың ейән-ейәнсәрҙәренең ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, бәхетле һәм оҙон тормош юлын бергә үтергә насип булһын. Ҡотло булһын юбилейың, оҙаҡ йәшә бул һин бәхетле, яныбыҙҙа һин булғанда ғына табып була оло бәхетте. Ҡасан барһаң, ишек асыҡ була, ҡаршылайһың асыҡ йөҙ менән, ауыр саҡта еңел булып китә һинең әйткән йылы һүҙ менән. Хөрмәтле Лилиә Хәмит ҡыҙы, һеңлеләрегеҙ Илмира, Нәйлә, ҡустыларығыҙ Вәлид, Фоат һәм уларҙың балалары еткергән изге уй-теләктәрен ихлас ҡабул итегеҙ. Ғүмер байрамығыҙ ҡотло булһын, бәхетегеҙ һүнмәһен, ауырлыҡтар һындырмаһын һеҙҙе. Киләһе йыл тик һеҙҙең өсөн яңғырай. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Love.
Oh.